Naam, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Wala ya sokro to yɛsa yalla sakram tɩ ned tõe n maan kẽed n taare ne a paga tɩ paga sã n be n tar pʋg bɩ pag wat n tar pʋga yalla dĩinã pʋgã sakdame tɩ la wa tõe n maan kẽed n taar ne a paga t'a sã n tar pʋg bɩ rel lekr sẽn be be wilgame tɩ dĩinã pʋgã sakdame tɩ ra wa tõe n kẽ ne a paga baa t'a tara pʋga. Rellame tɩ wa mikame kẽed n taara na wa ne zu-loeese sã n wa mikame tɩ kẽed n taara tõe n wa ne zu-loeega ne wala paga pãngã meng sẽn tõe n saa bõ tɩ paga meng be alhaal ninga bõ tɩ f sã n na n deem ne kẽed n taara tõe n namsa paga meng yõore sã n wa yaa rẽ n yɩɩd ne rẽ fo bãan sugri bala yam leo yel sã n na wa ne zu-loeese a yɩɩd ner yaa y maan sugri la ãmba wã sẽn yãka toaagã sa dĩinã pʋga ne tõe n kẽ ne a paga baa tɩ rogmã ket tɩ beoogo ball f tõe n meng kõ vẽenem goaf rãmbã meng sãnda bãgdbã kõ vẽenem pag mengã sã n tar pʋga tɩ Wẽnnaam bʋ tɩ bãas pa be ne a gii woto bõ kẽed n taara meng yaa sabab tɩ rogmã sã n wa na n doge bɩ wẽnd sakr poorẽ bɩ rogm meng yɩ yolore tɩ yẽn kɩ tɩ wakat ninga pag ning tõe n maana kãadem ne a sɩda yʋngẽ wẽlg n vẽk beoog n be rogem pag ning tõe n maan kãadem ne a sɩda n pa yɩl lɛɛrã wãna pʋgẽ wẽlg n be rogem wã fãa yaa tajriba yaa kẽndr sẽn zĩndi tɩ gaf rãmbã ragm n kõ vẽenem a fãa yɩɩm rao n tõe n kẽ ne a paga pa yɩl lɛɛrã wãn bala tɩ pagã wẽlg n be rogem wilgame tɩ rao kẽ ne a paga a wat n tar pʋga ba Wẽnnaam dĩinã pʋgã gɩlg ka be be zem tɩ a pʋgã sɩngre zem tɩ a pʋgã sẽn wat n kẽngã kiuugã nu zem tɩ a pʋgã sẽn wat n bɩ a kiuugã wa y zugu mo sã n wa mikame tɩ zu-loees ka a pʋgẽ t'a leb n pa nang ne pagã me bõ dĩinã pʋgã yel-buud ka be yẽ mengã wakat ninga leb n sõngdame tɩ rogmã menga yɩ bũmb yaa gĩige. Naam, rel lekr n be be me la woto wallahu a'lam. Naam, bismillahi arrahmani arrahim. Rel sokr sẽn na n leb n tog n paase sokdame n get n yalla wa nabiyama alayhi salatu wasalam sãn ges nabiyam kõ vẽenem hadis n malg pʋgẽ tɩ yãmb yeka fãa wat n na n kolga paga kẽed n tar kolgre a sã n tẽeg n yeele bismillah allahumma jannibna shaitana wa jannib shaitana ma razaqtana yãma yaa hadis nabiyama a yeele sala salam yeele ned wa ned sẽn wa maan ne a paga kãadem t'a sã n yeel zikr kãnga t'a kẽ ne paga tɩ Wẽnnaam sã n botɩ pʋga t'a soitan pa namsd bi-kãngã ye wala rel tɩ gomda maana yaa bõe bismillah yaa sẽn na n sɩng n bao sõng ne Wẽnnaam yʋʋra allahumma yaa fom soaba jannibna shaitan zã tõnd ne a shaitana wa jannibi shaitana ma razaqtana la leb zãaga shaitana ne bũmb ning yãmb Wẽnnaam sẽn na n kõ tõndo tɩ sã n wa mi tɩ yãmb Wẽnnaam bʋʋme tɩ kẽed n taara sã n wa sã n yɩ biiga rẽnd zikr kãngã nabiyaamã yeelame ned sã n yeel yã wã la a maan kãadem Wẽnd sã n botɩ y biiga shaitan pa tõogd bi-kãng ye wã mosã la b sokd n get n yalla zikr kãngã yeelga yaa ra wa responsabilité bɩ yaa pagã responsabilité ay bɩ maana yaa ra wa n segd n yeel bɩ yaa pagã n segd n yeele rẽnd lekr sẽn be be hadisa sẽn wa vẽelga sã n na n gese yaa ra pa la hadisa gom ne kɔa hadisa sẽn wa vẽelga yaa ra pa la hadisa gom ne law anna ahadakum hina yati ahla pa ne la kẽ me ka fãa wat n na n wa zak soab ning a sã n yeel wa rẽnd n gomda teesdame tɩ ya wa ra pa la sẽn yeta donc yella yẽ responsabilité wã n to zao yɩɩd yaa rapa la sẽn mik mosã tɩ Wẽnnaam gũudum kosgo n yɩ a shaitana pa welg n yaa raoa pa welg n yaa paga rel bãngdbã la tɩ b bʋʋ nonglem paga me yeele n tog yɩlla wakat ninga raoa meng tõe n yĩme me n pa yeele rẽnd paga me sã n yeel bala Wẽnnaam sakr poore nabiyaamã alayhi salam sẽn sagl tɩ b yeela bũmb ning yĩnga baa yaa pagã n yeele Wẽnnaam sã n sake a yita gũudum ne biiga t'a shaitan la tog n nams biiga tɩ Wẽnnaam sã n botɩ pʋg a sã n kell yɩ wãna sã n kell yɩ biiga rel yaa sɩk tɩ yaa rapa la b gomne la pag me sã n yeele dĩinã pʋgã yẽ me sakda bʋʋ nonglem bala yaa zikr yelle yaa kos gũudum ne a shaitana ne Wẽnnaam wat n na n lok yãmb paago rẽnd gũudum kosgme pa welg tɩ yaa rao yet tɩ pag base pa leb n welg tɩ pag yet tɩ rao yeele rẽnd lekr sẽn be be la woto wallahu taala a'la wa a'lam.